Pogi ma muse, bapangku. Aha inna. Omakku, aha i. Nga toho be au posisi di tonga-tonga. Renges ma. Pagi-pagi di pinggiran. Hubereng tu lampu, ndang na margeser. Isi do parsilat ni on. Sangkot na mate na tua-tua i, ndang ipaboa. Ia, huboto do marende. Karena konser sude. Nga hubaen di Jakarta festival lomba cipta lagu untuk tingkat anak-anak, remaja, dewasa, orang tua dan ompung-ompung. Dakdanak asa tubu anggimu, muruk ho ah. Molo sai dungu do hualpa tubu ni anggimu. Sanga moto i warna foto na. Na mulai sensitif on si foto ho. Masih lala ho na hilala on. Dia hubaen ma tong lomba cipta lagu. Untuk anak-anak, yang penting dalam lagu itu ada kata bulan. Untuk anak-anak berjudul Ambilkan Aku Bulan. Jago kan? Untuk remaja berjudul Aku Terlambat Bulan. Untuk dewasa berjudul Aku Sudah Datang Bulan. Buat apa nih, ngomong. Tomat tu lima ngoli tu dia, no. Untuk orang tua yang berjudul Ayo ke Padang Bulan. Untuk ompung-ompung berjudul Panggilkan Aku Ambulan. Nah, lewat mah. Ia, ia do donganku ompung-ompung marende. Ompung ni si Lasma. Toru, patoru saotik. Dung tolu lubang daboru. Martunas siubeonki. Ale laho do berkembang biak tu TPL i, so binoto aha maksudmu da amang. Pinas, pinahan. Di dia do parsilat ni on? Gabe ke dakdanak on, amang. Gabe hingolok ni dakdanak au. Diboto hamu do tingki dakdanak? Molo modom au, hudada i siamun bapakku. Hudada hambirang omakku. Jelas do au i tonga-tonga. Alai holan dungo manogotna i di pinggir au. Na roha do na pergeseran bumi na roha. Alai tehe, dia na marnipinipi do rohangku kan. Pogi na muse, bapakku. Aha inna. Omakku, aha i. Nga toho be au posisi di tonga-tonga. Renges ma. Pagi-pagi di pinggiran. Hubereng tu lampu, ndang na margeser. Isi do parsilat ni on. Sangkot na mate na tua-tua i, ndang ipaboa. Hape lam uleleng, lam uleleng, hera na huat tusi. Ala na pe na jurus tusi. Tinggal aku tuh ngorok ini, no? Adong do naeng jurus perkawinan. Songon na dipasupasu ni pandita i. Adong na kawin, na dipasupasu di huria. Ro ma pandita on, na hundul besok pengantin on. Disungkun ma pengantin baoa on. Ale ho pengantin baoa. Na manungkun jo tu ho, na olo do mangkaholongi ni tuan on, jala tu so jadi tinggalhononmu, manang serakhononmu, anggo so sinarang ni hamatean, antong molo sada roham, dok ma olo. Si bayo. Oh, si pandita on. Na olo do ho mangkaholongi ni tuan on, jala so jadi tinggalhononmu, manang serakhononmu, anggo so sinarang ni hamatean, antong molo sada roham, dok ma olo i. Sai si bayo, sai na budi. Emosi ma pandita on. Na olo do ho mangkaholongi ni tuan on, jala so jadi, torus sintua. Amang, na sintua tu pandita. Ai, ai bisu do i. Ai molo bisu kan nenge lo. Baen toru pandita on, toru pe angka bukuna on. Ditoru inna tu na bisu on. Ditoru na bisu on. Ditoru na tu na kata ni. Ai au pe ninna songon na ala ni ngali ninna mula ninna do. Botul. Molo ibereng hamu do na i, bulu horik on nga mulai merinding. Alana kebetulan ndang biasa i tano dingin on. Pintor naeng berkembang biak do perasaan. Amang, santabi jo. Na kekermuna ia di ginjang. Sude. Seimbang baen. Seirama. Serasi. Selaras. Alana ison produktif, ison sensitif. Ndang boi berengon jolma na marsulak gota. Pintor naeng manderes do tong on. Wah. Ro. Naeng di adopanmu. Nah, nah. Maksud, hari kemerdekaan, merdeka tu bapak memang. Pernah gua halo, nah. Ini lu masukkan. Tapi ada bukamu. Mana sepele, oh. Sana do tu ginjang pendek, sana tu toru ganjang do. Ya, orang ini kasih kok. Jadi, kata hohom, asal buka masuk. Logo ni endenta, ai na jolo au botomu do. Ipabosan na tuatua i do au marjalang, marhite tamiang, marhite poda. Asa anggiat au gabe jolma na hasea, jolma sitiruon, jolma pangunsandean, jolma sijujung baringin. Ndang songon hamu sijujung lampet. Baen jo sacil. On ma tingkina ina, naeng bobor hata tu parjalangan i. Borhat ma, tinggal ma hamu sude, hinaholongan di rohangki. Dipaborhat ho do au ina, mardongan poda i. Pos roham ina, sai huingot do i, tongtong di bagas rohangki. Kere-kere na on do na porlu botomuna. Bege. Podami inang, songon palito di na holom i. Patiuron dalan i di pardalangan on. Podami inang, songon tungkotu di na landit i, mangurupi au asa manat au mardalan. Asa ture au simalpinas on. Asa ture au di TPL on. Asa ture. Anu matari do ho, songon manawar ho. Anu matari do ho, baru ho. Kopi sehera perlente ho. Lo do margaro, jangan jo. Margaro kau. Na berak ho. Sama jauh. Marga ho. Marga apa, Kabe? Tangis. Ngomong orang ngomong gitu. Jaga, jaga, ha. Bertanggung jawab itu, Bang. Jaga. Pasu-pasu di kota, di kota iso. Alai, alani, ete ini. Podami inang, songon palito di na holom i. Patiuron dalan i di TPL on. Pamatara. Podami Ia satetek na pe boi. Molo sai manetek mangantak boi. Alai molo i Belawan, ia satetek na otik boi. Molo sai manetek na pangariari boi. Oh, demi ina, songon tutu binatidi mangurupi asa mangan au mardalan asa ture au anakmu, asa ture au anakmu, au anakmu. Ture. Marguru kaset na i ate. Ibu tamu do orang ketiga. Ro ma bapak ni sian. Hei, di ma, ai. Tuhor jo lagu ni orang ketiga i, alai kosa kaset ina. Ijalo bayo hepengna, alai ndang ituhor kaset na baru. Masih pinungan do pinjam. Anu pertama ni tehe. Aha. Ipasang ma tong. Ndang adong rencanaku berkembang biak tu ho. Alai kadang-kadang rencanaku manampok jerit-jerit i. Sonari pe ito. Tamba sada ma rohanta. Sonari pe dihalangkan. Coba deh, dodol. Cacing. Haholonganku do ho saleleng on mangolu. Oh, tu si connect ke ho deh. Ai kerja ini deh, foto foto ho. Sini manon beno taru padurung tu jolo. Asa hubaca au jo tingting na masa di hita borngin on. Na parjolo parhepengon. Ia parhepengon satu. Borngin on dua lembar dope na sahat. Alani mangido tolong au hamu. Au pe dongan musik. Jadi, kita bisa musik. Jangan rombe. Itu masuk doa mami, buat itu son. Alani mangido tolong hami tu hamu. Asa ro hamu laho mambayar bubuat hamu muna. Molo adong na so boi nangkin tu pentas on, dilempar ho pe boi do. Asa simpel. Alana ndang penting au di hamu, hepengmuna i do. Oke. Saya bangga dengan putra-putri daripada keluarga di Tebal ini. Hubereng dada nangkiningan marende jago, itu harus dibina. Anggo ndang olo so binasahon. Asa anggiat. Songon na didok ni Papa Tare, telepon au pas di Jakarta dope Malvinas. Na taon na lewat ndang masuk ho, taon on ingkon masuk ho menghibur. Alana nga mulai godang isan na naik stroke inna. Stroke boha do manang itu. Nga sai olo sai haoli bona ni sawit i inna. Di alani martamiang do Tuhan. Ro do au di tanggal 18. Nang pe saborngin au disi laho menghibur masyarakat na ro disan. Jala pengharapanku asa anggiat dakdanak boi gabe hasea, boi gabe jolma pangalualuan, gabe dakdanak sijujung baringin.